Tini keha bari khatungsungha khe chrai baja keha ni yakoung pamo no khupo maisao ye, joto Smai TV bai krung ye tongnai aini mma-mpha takhu mkhu rao no sirimung bai nangkhruhmung yakphlai yag nai ni baoh ye bo kautma ma tuibi mi se. Brao nouhkhong wo rangkhou poicha khaukchuimo ni baoh ye asuh bkha tong pho no saohthaih ni maya onglai ye tongmo no nuh ye, khupo khnamo ni loge loge wo Bru Snungnai Mthoh Gonda Toisa region ni president no khoh ye tre tangphang rao je yakchuhmo dei khe nangkhruhlai ye ha. Abo deino joto bkha gnang lugo rao no pho uaingsouhmung nrao ni yakphlai yag nai ma kabau phi ja ou. Je nangkhruhnai rao hamya kláinai chrai ni mta ni Google Pay number bo screen wo ri ye toing ou, aro wo je yakchuhmo staosoing mai nai. Hamya kláinai chrai ni mmung khe Dhongkarai Reang, mpha khe Ponchorai Reang, mma khe Kironboti Reang. Brao ni para are ya khe ba tongthai khe Ulemchora para, Gonganagar, Dholai, Tripura se. Akhe bo chrai brekhe ye bini yaphung wo asuh kpla ktor khe paphi thanng ha, abo ni kautma no bini mpha sakhouh ye khnari ha. Phai di chung abo no khna ye nailaigra na. Brao ni nouhkhong wo chá yagnai kroi sini tong hingmo dei khe ye khaukchuimo klái ye tongphaimo no phai di, chung joto je yakchuhmo jora wo nangkhruhlaigra na hing ye uchih ha kabau phi ou. Bodei nangmo kautma khna ya no khna yag nai, si ya no si yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV News and Entertainment channel bai. Bo chung to sob somoi yo haba thanng ong khe mta houhgra bo, bini pho school tong ong khe miya le school kroi bini pho robibar ba. Ong khe dukan wo achouh tong ha, dukan kholo tong ha. Tabo dukan kholo tongmo bung pho mta pho sisa ya. Chung thanngpai pore khe brang bo chrai ching chrai para ni atoi brang brang kha bo ama school satro rao bangma ba. Boro school nouhkhong wo ka ye thunglai dei, thunglai dei, brang ching brang de daka chopa nanglai ha si ya. Hing khe abo na, ebar na torma ro ha thanngmo pura mkri khu tha. Hing khe abo no je mta no pho thanngkhlai sa ya. Dukan no mta, bo mta charma tong. Mta no pho thanng samo khe loge loge doctor rao pho no bebosta le ong sa thanngmo mta pho dongai no bre pho. Abo no mta no bo thanng sa ya khe ba sadop thoi ri tong sa ha le. Khe chung prai 5ta ya khe souhphai ya. Nugo. 5ta somoi souhphai phuh wo, ebar bkhang ksom sao tong ha. Khe bo khe pen bo khlai tong ou. Khe mma skang nuhphai ha. Mma no sa ha. Khe nai ba, ekdom kreng khu tha. Khe bo no, miya direct mta boro bo kla no video calling khe khaoh ye mta no, mta houhgra no phnuh sa. Khe doctor thanng ra di. Doctor thanng ye miya, si ha khe khoroksa putro thanng ha, emne sirimo bai tma bai khe, ta brao doctor rao khe sa ou, chung je bandage khe mon mote, mchiba chi ha, miya motamuti hoih ha. Mane, paima tuibi ta, brao tuka se khe pai ye. Khe abo ni je mchi ni mote taoh wo, je brao ni tarik mote naiphima tong no nai. Tre pahar boido tma tma pho khegra mai ya khou. Kintu ham le mosto tuima no thanai ha. Khe borom sing yo taoh nang chraiha rao, BSM committee ni hing ye chini Bru ni nangkhruhmung hing ye. Bo aini chrai je, chrai emon 6-7 bosor boyos no bung ni je deramo ni bsing yo chung mma-mpha no saijo ri phaimo, bari ang khakchangma khe ma tong ha, ang nai ha, khobo khosi bo, uaing chrai no bchi koha paisa ri ma bo bana saijo kari rimo, bari ang khakchangma khaphang ma tong ha, ang asuh sai no, nang bai ang chubai lalai ye, aini khakchangma ya pai. Khe jang chung bang le rimai mi ya, je chung yakchuhmo, chung khe Gonda Toisa region ni, ang khe president, jang aini tangthong pal tong ou, ami chung bang mai ya bai pho, je chung yakchuhmo chubalaimo le ma song.